ngasi nungtin pung amaga minit tara phabu waksing gi tare ni pali batung di nipa ni palani ngasi tang kun ga tare tha tara ni thoi lising ni kun ga manga ing thang je numit asigi oiba rasi phal miyam da paudam jari ahan boine lakho charga mes rasi gi phal lan chakhot pa miyam na chanbi ba imung manung wa tanana thau pangmi na ba hena chakhot ka da banumini nakha thabana di singtha phi ba wat kani lecha pakhang yoina nungsibana chanbigani thoni polam leisini angang ba bris ra sigful mi painaram ba kokserani naknabagi mating pamlabadi phangjagani bungning da phaurak pa wakhalon pangal oyu kanagani phingmana di tathidi lecha pakhang yoina sa sawbi kana jagani thoni polam leisini angang ba mithun ra sigful hakchang nungai ba hen ba arang arak loksin ba yabana mitni asau babu patharabadi mathiba leroi hoya pharurabadi tathi bigani lecha pakhang yoina tungi poram sindo u thoni polam leisini angang ba karkara sigful matam mahan danaba leijaba pambai sijina bana natragana anoba tharuma khang hai yaudana pangdaba phagani yenaba miwalo wa phate lecha pakhang yoina nasagi ta khanganu thoni polam lei higo Singara sigful ojaba phangmane hengani asa chawbgi sukana gani napal thadoklabadi mirak changlaga hen nungai jagani amadi thodang pangani leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam leisini angangba kanyara sigful lan changba wakhali yam thokpa min ikai khumnabi ba amadi anoba thabukta asa lakpa numini yenaba khanabadi yaurunu leisa pakhangi oina laibak phai thoni polam lei higo tulara sigful sin soiraga naranda tainaba yabale wangang bu siksillo asumna mangoi narabadi lai guru na phau chanbigani ayet pot chelaroi leisa pakhangi oina matam hawon khibana phagani thoni polam leya sangba kismis brisik rasigful imung manung tana miyamna tengbang ningani saning hanthaba ngamjagani lam chatpa arapaka mateng launabadi mangmane hengani leisa pakhing oina ningba mapa charoi thoni polam lei higo dhanu rasigi phal khoirang khoisau ba khara leirabasu ningbadi thungjagani lan phangba yaba leire angambaga wa tanabadadi yarima khai nolokpo phagani leisa pakhing oina laibak phagani thoni polam leisini angangba makara sigi phal taping thau panglabadi kainagani sading su hengani leitarabadi lai guru na phau chanbigani ayet pacheloi ikai khumna bigani lecha pakhang yoina sarangna daba phagani thoni polam leisini angangba kumbra hasigi phal pungni maka lamna nungai jaba anoba salakpa yeknaba hantakhiba numini thiba humba kandana ngai ngamdana khut thabadi mangani ngapigani khut thabadi mangani leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei higo aroi boina lakhat chaba minara sigi phal nangnabagi miyam gi matengna chauna kana ba phangjau haiba lei phare khanba thabakta ninga nadana manglom da sangsin ba ngasi chu kanagani leisa pakhang yoina mari hanagum phari thoni polam lei higo thoni polam sing ase sana ningjaba laida soidana maki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida loijare mayamda pijaba ngasi oiba rasifal punokpu amuka hanna khurumjari